nos trois couleurs. Aux Canadiens qui veulent remplacer le drapeau tricolore par la bannière du Sacré-Cœur comme emblème national. Quoi? Vous voulez chasser l'étendard de la France comme vous chasseriez un ignoble oripeau? Quoi? Vous voulez changer tout à coup de drapeau? C'est de la trahison et c'est de la démence. Pourquoi donc voulez-vous rejeter les couleurs que tant de fois chanta l'immortel Crémazie? Pourquoi cet abandon et cette apostasie? De mon cœur à mes yeux, je sens monter des pleurs. Pourquoi reniez-vous cette noble bannière qui déroule ses plis altiers sous tous les cieux et symbolise ici le pays des aïeux? Pourquoi reniez-vous la France, votre mère? Pourquoi reniez-vous celle qui féconda de son sang le plus pur la terre d'Amérique? Pourquoi reniez-vous cette Gaule héroïque qui de ses fils peupla les bords du Canada? Pourquoi lui montrez-vous, à l'ombre de l'érable, pareille ingratitude et pareille rancœur? Est-ce pour le punir de voir au Sacré-Cœur élever tout naguère un temple incomparable? Est-ce pour la punir de dépenser son or à propager la foi jusqu'aux confins du globe, de laisser par touchoir des replis de sa robe, les trésors recueillis au sommet du Tabor? Serait-ce pour avoir construit un sanctuaire à la gloire de celle en qui Dieu s'incarna, sur une grotte, au pied d'un mont, nouveau Sina, où, depuis 30 ans, vient prier toute la terre? Serait-ce pour avoir le front saint d'un bandeau de rayons allumés par la valeur guerrière, envoyé Pimodan et de la Mauricière au bourg de Montana, de Castelfidardo? Mais vous avez rêvé de supprimer l'aurore. Nul ne peut expliquer semblable trahison. Non, hardi novateur, vous n'avez pas raison de déserter ainsi le drapeau tricolore. Le drapeau tricolore, à peine a-t-il 100 ans, et jamais la baronne en tête d'une armée, déchirée par le plomb, noircie par la fumée, vit au chant d'un héros fait plus éclatant. Non, non, jamais couleur, dans les grands chocs épiques, de gonfleur au vent des plis plus orgueilleux, que n'en fit ondoyer ce drapeau glorieux, des neiges de Russie au sable des tropiques. Il a, durant 15 ans, plané sur des combats, comme n'en avait point enregistré l'histoire. Et ce jeune étendard, l'amant de la victoire, vous pourriez aujourd'hui le remplacer? Non pas. Rien ne peut remplacer son ombre si féconde. Et Lamartine, un jour, a dit à des criards: le drapeau rouge a fait le tour du champ de Mars. Le drapeau tricolore a fait le tour du monde. Il fit le tour du monde et ses plis immortels, que tout vrai Canadien respecte, honore et baisse, s'enlace avec ceux de la bannière anglaise. On ne peut déjunir ses rivaux fraternels. Je veux les voir flotter tous deux sur notre terre. Mon père, avec orgueil et vénération, se découvrait devant le drapeau d'Albion. Les trois couleurs faisaient s'agenouiller ma mère. Et parce que ma mère a su toujours chérir ce sublime haillon troué par la mitraille, que l'on m'en applaudisse ou bien que l'on m'en raille, je combattrai tous ceux qui voudront le trahir. Oui, je le défendrai sans trêve et sans relâche, quand il ne resterait au bord laurentien que 100 hommes de cœur pour être ses soutiens et m'aider à remplir ma noble et sainte tâche. Pour garder ses couleurs d'un aussi fier éclat, s'il n'en restait que 20, je lutterais quand même. S'il n'en restait que 10, je serais le 10e. S'il n'en restait qu'un seul, je serais celui-là. Je lutterais debout sur des murs en ruine, agitant fièrement cet auguste drapeau, la feuille de l'érable altier à mon chapeau et l'emblème du cœur sacré sur ma poitrine.
Je combattrai toujours parmi les plus ardents, portant le tricolore avec des mains crispées. Et si l'on me tranchait les bras à coups d'épée, je tiendrais ces lambeaux serrés entre mes dents. Et si l'on me poussait dans l'onde ou dans la flamme, si l'on rompait mes os, si l'on crevait mes yeux, on ne me prendrait pas à ce haillon glorieux, car je cache ces plis dans les plis de mon âme.